Rong dak amen. Neli men ke kechengsi ke Bijoy Teron, dak pen ke Theronpi polling station lo. Dak nelitum hamang kang andar akhirsi dolo he. Lasi non nelitum along abang ke la kadokave ta BJP si ke-ong. Non amat ke. Lapen nelitum abang ke la Lumsing sar si haivekpo. Tapi kopi nangli ning kachethe si alangliphan kepahai dun lapuson. Nelitum ning kachethe abang ke nelitum ladak mane atok ano anta mane la development akam dopiklo, development pipiklo, la latrine pen chenglo mane asun an angton ta asun ta pipiklo. Tangte kopi pi kenang lang lapuson dolang? Non nelitum along kenang abang ke ladak la field dolang, lapen open stage dolang, lapen longni longthom lapu hala lapu ho. Retaining wall mukha dolang la. Lahai mukha dolang. Isi hini dolang lahai pensi nelitum ning ako anso kelong thuji aphansi nelitum lasi ning chethe pensi bor-i pilo. Rat keklem pensi. Tangte nangli kopi apotsi akaprek party ning hang heta? Akaprek party abang ke aphrang aphrang dunbom sita non abang ke mane ning kachethe thai avedetlo. Lalo lapen ke kopi apotsi tangte BJP atum abang ke non amat ke state ilitum Karbi arat atum kar-ingnai Article 244A mate Hemprek abang ke kenangsot. Sita BJP atum abang ke kaike mat ningjever lapuson kali. Laso lapen pate si bang akhei aphansi non abang ke nangbatbom election kethur pusitame. Sitame non ilitum jongdam APHLC atum abang ke adeng chun dover. Lasi kopi apotsi ning hang heta? Laso apot abang ke ning hanghe pu kali, ning hanghe. Sita step pen step dam mati ke Hemprek kechunche. Kalang. Menmen mate Article 244 abang ke menmen along ke longtangte. Non first nangkechenglo, SC muhem ta MOU chetoklo. Lapen chengdet ke itum ako UPDS ta MOU chetoklo. Non ke mungsam aphan ta la song throk atum ta nangchetoklo. Lapusi dambom dambom si mo arnisi ke BJP sorkar si style vanpo pusi neli ning kethelo si neli BJP aphansi support dunlo non ta. Tangte ko-an ale kedo lapen ke ko-an anahok do ilitum along non, ilitum chini phronglo, non ke bang akhei mate non tribal atum ta nangkethur aphai dobomlo. Nangli ahin pen ko-an ale puji BJP aphan ko-an akiro pidamji lapen akiro pidamdeji labangso aputhak. BJP pen isi neli jongjong kematha dam alam lo he. Nongsi bangso nangthurdunlo si abang ke si la jitu accord along kechetok amukha apot la kan ho 10 seat. Lahai alam pensi matha damsi kenelo he. Ning chethe damlo. Nangli men lapen ke nangli rong amen kopulo ne? Neli men ke Sarthe Kro pu. Kalang dei. Rong amen ke Bhokot Tokbi arong. Kalang dei. Polling station ke? Polling station ke Burhagohai. Iya. Tangte la nangli kulat lo ma? Ha? Nangli kulat lo ma la? Neli kulat lo. Kalang dei. Tangte ilitum kadokave ta chinilo, non Karbi Anglong Autonomous Council MAC election nangtebok hetlo. Pini penap lo. Tangte nangli komat a party aphansi ning kachethe lapuson do? Neli non amat neli ning kachethe ke Akhai Lumsing Teron aphan BJP asong aphansi ning kachethe. Area abang ke. Area abang ke. Tangte nangli kopi apotsi ning kachethe lapuson? Ning kachethe mane la he develop tovar pine lahai nangvanpilo. Non amat ke kedo kedam aphan ke avarsai mesenlo. Mesenlo. Lasi la non town committee ahem pusitame keron nangpachetang bomlo. Lahai pen ning chethe ajoine si Akhai Lumsing Teron aphansi non ekup election ta neli ahin pen ke vote piji lapen dak nelitum Burhagohai angkang an abang ke pi ongdung pensi pahai ponji pusi ning chethe do. Tangte la nangli nangchethan ateng pote tovar lapen ke hemso lapusonsi longdun. Tangte la anta dor puma mate kopipi asonsi kenang la? Dor sar, abang ke dolang. Ning hang ason abang ke pachet do-olo lang, problem ta dolang. Lang. Lasi nelitum la non pahai ponthulo pote mo next nelitum aphan nelangpo pusi. Nelang ponpo pu alangli ta alam chak do. Lasi ning thelo alangli mo next nelitum aphan lang a problem pulo, rong atovar pulo nelitum aphan nangpipo pu alangli chak do. Lasi nelitum aphan nangpipo pu alam. Tangte akenangsot nai kopi ason is la ilitum kadokave chinilo, school abang koson osomar, klim osomar atum kacharli avarsai ke mesen ma mate helo pikpik ladak pen kacharli avarsai osomar atum? Osomar atum abang ke non abang ke school abang ke tebok het. School longni do dak, LP school. Dak Rasinja LP school do. Lapen elong holo dak Burhagohai LP school do. Lapen high school abang ke? High school ta dak do. Kalang. Sitame semi gov la. Semi gov la. Tangte nangli ahin pen ke la-ansi kachiningri dun lapuson lo. Oi, lapu an pen la neli ahin pen ke. Non nanglitum karjuji dolang ma. Tangte nangli la alangliphansi jokvek pu ke? Oi, la non ku abang ke neli jokpo. Kopi pusi akaprek party aphan ning chethe? Ning chethe adim ke lapu henlo sir. Mane first tangko ASDC pen CPIML, CPIML pen ako ASDC hijan, lason ke kangkang atovar nijat paplo, lapen de, lapen. Ako non la APHLC atum ante ning chethe un-edet. Alam halason athak nangchongthuidet na pu kematha do. Neli det de lason ongdung arat kematha do. Kechengsi nangli men? Neli men ke Bonti Beypi, ladak Pundhara Mahamaya constituency dak PS malo Kethe Rongpi Rong PS na. Nanglitum kopi PS asonsi kelong do? Nelitum ke mane la EM sir non nang ko ke nelitum aphan nangchelang pon o mane la keduk kerat, keduk kelak atum aphan ta mane asuni do-an ke nelitum arong abang nangpachetang lap la dontin aphan ta pilap lo la hemso pen cheng dok ke. Lasi nelitum abang ke la, non la nelitum Kethe Rongpi PS ke non jongjong ke mane BJP si ke-ong la. Anke BJP aphan nelitum pahai vekpo. Nelitum abang ke. Pen kopi asonsi kenang lang lapuson kachiningri dun kangtung ning hang do ma? Nelitum abang ke ko-an la tovar tangho pine la hai hai si nelitum abang ke kenangsot lang non abang athe nelitum arong ke lang ajo pinak mati. Lasi lapu lihin lang thelo pulote nelitum ke do thai ave sop rong si ta inglang pung titik lasi nelitum abang ke matha ave lang. Anpar ke ali la rong ajo asap asuk dolang kelongle laso ali hai nelitum hal hai develop na hela. Hai abang nelitum abang ke. Tangte labang ke ilitum kenangsot lo, kacharli klimsomar atum kacharli avarsai abang ke koson ing? Kacharli klimsomar atum abang ke non amat abang ke pu heno mesen la nelitum abang ke. Tangte than abang lo mate teachers atum abang do-et ma? Nanglitum kachinidun ateng pulote. Do-et non nangko ke. Chevang bom. Chevang bom non nangko ke la Kethe Rongpi a-LP school along pusitame ladak Ratia Kurwa la nelitum adung la ke la Ratia Kurwa LP school he. Ladak ta than abang atum ke mane ani abang latum ke chevang. Latum ke mane pine eten ver latum abang ke non nelitum ke thek non nangko ke. Anta Rongpi Kethe Rong a pine LP school along abang si angko ke strict thulang dak Ratia Kurwa la aphan mate haladak abang si keme thulang. A head sir lo ajat lo labang ke mane non nangko ke chepadukpik osomar aphan kethan kemesen nangji aphan he. Labang mepik non nangko ke lasi nelitum la Rongpi Kethe asor an ke laso sir aphan nelitum ke choro lo mane. Mane iya la osomar aphan keduk kelak osomar aphan la tundang ahi asai ta dokok lo mati di. Lahai kecho pine neli ta osomar aphan lang ponpik. Angko osomar klar nangji me nangji pu abang sir abang bor-i-o. La head sir abang. Yes, ningje abang ke, tovar ta penang an longdun iklo. Lapen ako sir ta rat kehang ateng pen solar ta nangji pu ta solar ta patang ponlo. Ako nelitum Kethe Rongpi a-PS along ke sakuri ta pilo. Kethek asomar along an ke sakuri kehang ta interview ke pass pen. Sila ta kelong. Post kang kata pipinlo. Bangsa kan post kang kan make nang ke. Kan ke cepat ini kan si sakuri ta pipin. Kareng Sing Narpi. Kalang de, nanglitum ladak ke kopi arong ilung ne? Sai Tisso arong. Kalang de. Tangte non MAC election nangle-ik bomlo. Lasi nanglitum komat abangphu mate komat party aphansi ning kachethe lapuson lo? BJP aphan. BJP aphan. Lumsing Teron. Kalang de. Kopi ajoine si ning kachethe lo alangliphan? Kachethe keduk kelak arat atum aphan ekelang. Kedo thai ave, kethak thai ave. Hem pine asave sitame ipi pusi ning kangsam lasi nelitum ke laphansi vote pipo pahaipo. Kalang de. Lapen kopi pi ason lo nangli kelongdun ke? Nelitum ke hem longdunlo, poisa ta longlo, Orunodoi poisa ta longlo, lapen hem ta longlo, ke ning kangsam lasi, ning kangsam pen chu pipo pahaipo, Lumsing Teron aphan ke. Kalang de. Hem ta non longdunlo. Hem ta longdunlo. Tangte alangliphansi jokvekpo? Oh, jokvekpo. Komat party aphan lo nangli jokji ke? La BJP aphan lo. BJP aphan lo. Tangte nangli kejokji a-candidate amen chini ma? Ha? Amen koson lo? Lumsing Teron. Lumsing Teron. Tangte. Rong asar. Tangte nangli rong asar lo apot, nangli rong don ko-an do, aphai ko don ko-an do? Neli rong don aphai ke don 34. Don 34. Tangte non MAC election nangle-ikbomlo. Lasi nangli ke rong asar lo apot, komat a-party aphansi ning kachethe lapuson do? Komat a-candidate? Nelitum ke la BJP aphan, Lumsing Teron aphansi nelitum ke ning chethelo. Athe ladak nelitum arong ke tovar ta nangpilo. Hem ta don tin ta long-etlo. Don 34 ta hem long-etlo. Anke la Orunodoi longlo. Pen tovar ta, laso tovar ta longlo. Lasi nelitum ke non ke la tarik 8 ta nelitum ke la Lumsing Teron aphansi pi. Nanglitum ta tangte la tovar longlo lapen ke hemso longlo. La-an tame dor-ikpo ma? Kali, la kalilang he. La pukhuri ta nangpilo. Kopi asonsi nangli kachiningri dun kangtung? Ako non abang ke nelitum na, non kechu la nangtum along ahin pen chiningri kangtung abang ke. La non hem, la kene rong asar ahem ta nangpipo pulo. Nangchechaklo chu aphrang ta, ke non mane le election longle rong masi labang ke kodom kordang dokok masi longledetlo, la longpo, lapen Rongker a-boundary wall ta non longpo. Lasi nelitum ke Lumsing Teron aphansi jokpo. La nelitum ke rong ke. Nangli ning chethe ma, don ko-ansi kejokji alangliphan? Nelitum arong ke lake la don 34 ta jok-etpo. Jok-etpo. 100% la nelitum along ke. 100% la. Kami kal he. Sitame nelitum arong ke totally adon aphai ke don 46 do. Don 46 ta nelitum along abang ke non sorkar dobom along karjap dunsi ke don 36. Lasi hala don 17 dolang ke lake la don ni don tholom chethak le he. Sitame nelitum arong ta pen dak Sarik-Tosu arong agaonbura ke nangji ason thakthak si. Nelitum along ta sorkar pen kerap ahormu an ke kelongsi ke-ong. Kelongsi ong. Sitame non kevangji la Lumsing sar aphan itum cherap chetudun dan pahai dunpo. Sitame ako nelitum ta kejang dun duthulo. Te pen alangli puson thak nelitum ta rong asar do, rong asar hem ta kenangji, Rongker boundary ta kenangji. Ako ason thak lang scheme ta melo, lang ta nangpi nangpo. Pule nelitum chang lo. Lasi nelitum la sabar sikro rong pen ke la don 36 arat abang ke la non BJP alongsi mane cherap chetudun bomlo. Lasi pahai nang pu nelitum kechengvai pen lasi cheparai lo. La nelitum kro rong pen. Tangte school kadokave ke kacharli osomar aphan ke choklim lapuson ma, teacher kadokave kevang kedam kadokave? Labang ke chokche chela. Lasi laso alamthe ta nelitum hoitu nangli pu pen thik lo. Dak nelitum non school ta ingpu bomlo mati. Dak Raksingya along ta la model school ta dolo, anpen high school ta khuli bomlo. Lahai alamthe aphuthak ta nelitum rong rup pen. Sitame rong asar pen chenglok, lake non sorkar dobom, BJP asorkar dobom ahut tame rong ta local committee do, president secretary atum ta do, lahai pen chengvai bom chengsai bomsi. Lasi sorkar along pen lahai nangrap nangpo, itum aphan nangparap nangpo pusi nelitum chengvai bomsi, proposal tame nelitum pidun bomlo. Dak high school tame grant nangpo. Tangte kopi apotsi akaprek a-party aphan ning chethedet lapuson? Nelitum ma. Ning chethedet mane lason lo je sorkar ave along pulo tangte, kopisi itum akerap along puma puta matha dolo he. Amatsi lason development pen chenglok, hem rit kechelang pen chenglok ke sorkar si nangrapji. Lasi laso ining chethesi nelitum ke la sorkar amonit aphansi mane cherap chetudun rong. Kalang. Kadokave ta chinilo, non Karbi Autonomous Council kilik nangtebok bomlo. Lasi nangli komat aphansi ning kachethe lapuson? Nangli komat aphan? Nelitum ke non la, nelitum la, barangay PS angkang rong 12 do mati di. Lake nelitum la sar aphansi pi, Lumsing Teron. Lumsing Teron. Kopi apotsi nangli ning kachethe lo? Ning chethe mane alangli nelitum PS along ke nang, nanglang. Nang lo, anke, tu angko la Orunodoi, hata nelitum nangpilo. La-an ta chokpo ma? Nangli. Lasi angko, lasi ansosi nelitum ke, nelitum ke, war, nangtum Bak bang ta longlo. Jitu itum, Rongsar Amtang itum, jorong si meeting do ta avelang. Lapen ke jasemet lake kenangsot binong lo, ilitum kacharli osomar atum aphan kosonlo, school kadokave teacher chokplang ma kosonlo? Osomar teacher atum ke dolo, kisuman heri choklo he. School tan dolo pun nung bodo. Pen ke nangli rong, arong men, oh, arong neli rong abang ke dak ke Thongton arong lo. Nelitum PS abang ke Buragong Hai lo. Buragong Hai PS lo. Thongton arong lo dak ke, rong abang ke. Neli rong abang ke. Pen neli men ke Sarsing Teron. Neli arong asar le. Lasi. Anke neli lo la ningkan pho kedamtang abang ke itum ayem ta un-an ke nangpiponlo, nanglangponlo. Lasi non asa sup keplengple dolang lake longpo, la nelitum na neli ning kethe dolo. Labang ke. Tangte non Karbi Anglong Autonomous Council MAC election nanglebomlo. Lasi nangli komat abangphu aphan lapen ke kopi a-party aphansi ning kachethelo puso? Neli ke la non kedotang charibom asorkar aphansi nening kachethedun dolo. Lasi neli ke laphansi neli ning kethe dolo. Kopi pusi ning kachethelo? Mane jo lapu asap asup sitame, facility sitame longdunbom le he. Lasi sang haihui sitame akejoi ta bang nangpibomlo, longdunbomlo marketing along ta. Lahai ta ining kethe dolo he. Nangli kopi PS along kelongdun ke, nanglitum arong? Torong lason jene, sang abang ta chetang et elang he. Akar abang ke seta chitim pen anke longdunlo, asap kelongle abang komlo. Sang abang ta. Pen ne la toilet amokha ta kelongsi ke-onglo. Pen hemso ta dolang, kelongle dolang hemso ta he. Ta prai ke adhok ke longdunbom le he. Kopi PS alongsi kenanglang lapuson nangli choningridun kangtung? Oh, nelitum choningridun kangtung abang ke ma kechoningridun kenangsot lo, lake tovar lo ke, lake cheleng tovar abang nelitum arong abang ke main road puri redet man he. Erong pu nangpadarli ke ma. Labang ke choningridun parpiklo la non kedo ma sorkar along. Pen sang akat. Pen sang akat kechetang te dolang chepatin sai lason dolo he. Kelongbom atum abang ke chokdetlo. Kelongle atum abang ke patin sai le he. La dolang. Pen pune la sarpimar atum aphan Orunodoi lata chetangpet pelang. Lasi lahai pachepatangpetji aphansi choningridunlo. Ke labang pote ining kethedunlo dolo he nangpipo pusi. Lahai lo ining kethe. Lapen ke lake isi akenangsot binong lo. Kecharli ahem lapuson osomar atum dolo ma lapen ke dak teacher vangverve laso aputhak kopi ningjeji? Dak adung arai school do-ik ma? Nelitum arong along abang ke ave, school abang ke dak ke. La nelitum ke dak a-PS ke Buragong Hai le he. Ta dak erong vet na asa unang helo chairman. Dak rong bom ke school ke ave he. Ta nelitum adung do dak Kasojan. Ta dak ke LP school tebok het do, ladak si osomar ta dunbomlo. Ko-an helo lang dak? Helo, oh, helo. Ko-an si adha kilometer. Adha kilometer si dolo he. Ta dak high school an dolang dolo ma? Ave la, LP school chot la. LP an chot la. Dak ne Chitunglangso abang ke LP an chot la. Nangli kopisi pu lahai school aputhak abang ke? Neli ketheklong abang mesen dak school he. Mesen. Lapen ke koson lo, nangji ma, ma koson lo kachiningridun atum? School abang. School abang he. Dak nelitum arong aphan abang he. O, nangji pu ya le he, nelitum abang ta kachiningridun kangtung abang ke. Don ko-an do nangli rong, nangli rong? To rong non hemcher hemphlak pen ke don 30 kepleng kaikai lo. Kalang de. Nangli kopi pusi nangli akaprek party aphan ning chethethedet lapuson? Mane kaprek sorkar aphan ning chethethe, mane lason le he, sorkar ke non mat ke lasi dolang pa alam le he. Laso ajoksi. Laso ajoksi. Party aphan si. La le. Chokpo. Dak arong amen koson amen? Asani kru PS amen tha. Kechengsi neli men ke Kishore Kramsa. Sarmen Kramsa arong asor. Ladak, dak ke Sarik Timung PS lalo. Lasi non prapjin election apor nangle kaikai lo. Pen laso committee along managing school la PS along ta managing committee ta neli ahin lo, members lo. Lasi laso angkang non klembom pen asorkar ruling atum penang an ke nangklempi ponlo. La ali la BJP sorkar kum kene nangmandet pen la ali ke-ik sitame nelitum teroi longlo. Pen mele pudam pusitame, electric pusitame non ha kelele athai ta lebomlo. Nelitum si kehingdunlo, methang si chepadukdunlo. Alogot ala contractor atum along pensi. Lapen lahai hui a development penang an ke longponlo. Lapen dolang, pirthe eson sonni scheme mukha ason ason gaonbura atum aphan lason maru, pharla lahai ta longponlo, longni ta chetang-et-delang. Jongsi mo sorkar jongsi ako laso sorkar le do pu sitame nangmandet pulote ako pleng tahai lo. Lake. Lasi dolang ason amu pirthe na non job card punoi eson sonni a scheme ta nelitum kedeng pontang dolo. Pen hut ta hut ponbomlo. Lasi rong asor atum aphan ta lake hut anam sitame alangtum aphan ta piponlo. Pen ason penang an development kevang ke dolo. Lasi lason thakthak sorkar along jongsi ako chepamandun thek pulote ansi nanglangji bon pusi akha ning si akha lo. Pen Ante nanglitum kenangsot nai non kopi asonsi kenanglang labangso arong? Kenangsot ke laso non ako sorkar jongsi nelitum sorkar aphan ta ma chohang-an bomlo. Chohang-an bom pen kepleng ple dolang. Seta non kenangsot nelitum abangke ME school isi donang la. Laso area lo. Pulote nelitum ME school abangke lujang. La kaso analog ke LP school ke longni ke dolo. Up to ha Molajan anat ekta do, longthom le he. Seta kechetoidun aphan la ME school aphan kesung keboi penang an do. Lasi high la school le, ante. High school pen ME lo. La an bak le nangpipon thek pulote nelitum arong asor ta hantipo. Lalo, pen kejun alang sports to isi lata kenangsot je aroi do nelitum anat kachechan aroi pu. Laso pen jongsi lang nangvanpi thek pusonte penang an ke develop doji ma akejoi longponpo pusi mathalo. Pen kenangsot la ali abangke pine long longni dolang. Pen laso ali ta up to ha Molajan, kane lo, Beloghat lo, labang non sand gravel si wall phrui phrui chotlang. Lason thakthak ali ke-ik jongsi nangponpidet pulote lata rat atum aning samgoji. La. Ante nangli kopi apotsi akaprek a-party Congress, ASDC, APHLC aphan ning kachethe avedet? Neli ke ning chethe kavedet neli ahin pen kamatha. APHLC tangho Congress along tong. Aphrang ke neli ta ASDC along ta keklem tanglo. Pen plus non last ke neli BJP kedun ke non het non sarima si dolang. Neli BJP along kechepa-okdun. Aphrang ke Congress si klembom neli. Leadership lo, kane rong level leader lo. Lasi non abang neli ta mathalo, halatum aphan ning chethe kave ke. Ason, eson sonni ke pipe kali pi sita, waipi sita, angsong pen, cha, central pen, Assam sorkar anta, sob laso BJP asorkar pulote ilitum arat atum menmen chophai dunji aphan ke chetorok kalang pusi neli ahin pen ta matha, pen rat aphan ta neli than je ilitum kene asorkar alongle dodunde pulote itum development mane kesung keboi ahormu itum longledetji pusi neli matha, pen than ta than. Lasi kadokave ta la nelitum along nangchejukdun non amat ke BJP amonit si ong. Lasi la sorkar along chiridun hatum aphan ke Che akhakhe mane menmen kechohang dam athai ave kerem asorkar along ke non amat ke itum rong asor ke ale cho ma chohang dam athai ave pulote akesung dokokji pusi matha neli ahin pen. Tangte nangli la asorkar vek aphan tong ning tok binong pen tong kedun ma, mate la jongjung non kethurdun Lunsing Teron aphansi ning kangsam ajoine si kedunlo? Neli ke asorkar aphansi ning kangsamlo. BJP Te la asorkar lo. Lunsing Teron aphan ma aning samse. Lata ning samlo, lasi neli ke aphrang pen ta ning matha ke lasonlo. Ticket komat ma kelong. Laso abangphu alongsi dodunpo pusi matha, dodunpo pu alamsi matha neli. Lasi sorkar aphansi neli ning kedok pu alam ke lalo. Ma ticket kelong pulo, Lunsing si longronglo. Labangphu aphan sitame ning doklo neke. Neli ahin pen ke. Neli ahin pen kenang alang ason ke pamo alangli kethan ta lo. Neli la ME school, high school la kenang alang, lapen kejun alang, lapen hemso hai, lahai jongsi government jongsi lahai vanglo pudangte lahaihui rong asor aphan kenangsot binong. Lasi nelitum government do aling kedun nangji pu ke lahai lo. Lapen ason ason voreng avarsai tame inut banghini kaporhi atum do lahaihui tame ke sorkar do atumsi pithekji, lasi nelitum lahaihui lo. Lapen rong asor ke atok an atum kechinine pen ajok non puta ason ason kachingbidun, ahin ahin ana kachingbidun. Lasi nelitum thanponbomlo non amat ke. Sorkar do aling le dun nangji pusi nelitum thanponbomlo. Lasi non amat ke nelitum la non sorkar do abangsi ke-ong lang. Lasi nelitum ma kenangji abang ke lahaihui heno. Tangte haivekji pu lapuson ning chethe do ma? Haivekji pu abang ning chethe, lasi la non asorkar pen la non IM neli ning chethedun. Sariptimu PS lo. Pen nelitum arong abang ke Sar Teron arong. Lasi dak nelitum abang ke lang kejun bebosta abang kostopik. Lasi laso lang kejun bebosta abang non amat immediately nangpale thekte lapu-an si do he jo. Lasi neli report nangchipidunlo, la election phili nangli pusta mi thangthelo he. Sitame labang nanglangpiponvek nangji pu ajat si nelitum ahin pen la gaonbura lo neli ke. Gaonbura ahin pensi nangkethan dinglo. Pen mo la sar atum along pen sakuri bakuri lahaihui tame nangpaklangponji aphansi neli nangchethan dinglo. Sakuri ta kave thipik lang, area pen mal arong puja ta kailang, area pen masai pen julap son pinak. Lasi la non sorkar along kedodun ke lahai sakuri nangpi mene pen la lang kejun bebosta lahai nangpi mene chu laso abangsi nelitum kedodun. Pen non amat ke ahok lote ma tovar ke nangle-etlo he, black topping abang longlo he non amat ke. Sitame lahai nangledet pen kaprek kaprek ta akvang le thute pu lasi nelitum la sorkar along dodun iklo. Pen laso sorkar aphan nelitum nening chakha-u pen mesen. Lasi neli laso ahin pensi nangtum aphan nangchethan report nangchipidun iklo. Tangte nanglitum arong don ko-an aphai do? Nelitum arong don ingkoi. Don ingkoi. Tangte la don ingkoi along kadokave ta ration card pen chenglok kadokave sono hemso kadokave longlaplo ma? Ration card abang ke kelongsi ke-onglo, sitame kelongle dolang. La don ingkoi pen don krepho ne kelonglo he. Don pho atum abang longle lang. Lapen hala lason thaklo he, kaprek kaprek along ta. Alam abang si. Ration card abang ke ahok longvek nangji pusi atum ta thangjong hailo jo. Kita abang ta emergency side lo alam abang ke. Pen hemso abang ke ahok atum ma abang ke kum thom bai lang nangkele. Oh, kum phli lo nangkele ho. Oh, 20 ta ghor pen he, 20 ghor pen ke kum phli ke longponlo. Si hala kelongle a, kelongponpe atum aphan ta palongpon-ikji aphansi report nangchipidunlo neli ahin pen. Kechengsi nangli men lapen ke nangli rong men? Neli men ke Rubi Sing Terang. Rubi Sing Terang neli men ke, lapen kedodun ke Biren Ingti arong. Lapen non nelitum la election aphuthak alam setame nelitum Biren Ingti arong pen abang ke alangli Lumsing Teron aphansi nelitum jok pen pahaipo. Lapen nelitum angton alam nelitum chingvai chingsai-etlo. Joksi jokvekpo lapen pahai ta pahaidunvekpo. Non phongphong abang ke. Chu kedamtang setame jok-iklo. Kopi ning kachethetan lapuson dosi nangli alangliphan kejok, anam kesonai avut kejok-i lapuson? Mane ening kethe ajoine abang ke lapusonlo je. Alangliphan Ining kethedam alam abangke keduk kelak aphan ta non kedamtang an abangke langponbom. Hem longle atum samta hem palongponlo. Hem ejangre atum aphan ta langponlo. Lapen ketangte adim ta dolo he. Sitame alangli sitame ningkan phongo angbong pachetang ne sita ako non ningkan phongo next hai thulote alangli chetang pachetang undetpo. Lasosi non ining thedam sa ko pahaidun thupo pu alam le he. Lapen ke jasemet kopi asonsi nangli ning matha pen nangli rong kenanglang lapuson? Nelitum arong non ephong ne neli langliphan pahaidunji pu angthek abangke lapu henlo je. Nelitum arong ali kenangsot dolang. Lapen hala Rongker along boundary wall. Lapen te la rong asar along ahem along Krungsai amei laso kepado netum rong sitame chingvai chingsai. Laso ahem maro. Laso abang kenangsot iklang. Lasi pahaidunsi ako laso kenangsot amokha chohangdunji pu jalo. Tangte nangli kopi pusi akaprek party aphan ning chethe theda? Akaprek party ta neli ke pudamde. Alanglitum hingno-o puta neli pupe. Je APHLC lata hingno pu neli pudamde. Pen Congress sitame hingno pu pudamde. Tame non make neli aphrang ta neli ke party amonit, aphrang ta ASDC ho ko aningkan pen neta neli ke ASDC alongsi do. Lapen opposition alongsi aphrang pen ta dobom dobom. Next abang BJP vangthusi. Neli BJP alongsi chingbedunlo. Lapen non puta BJP alongsi dolang. Opposition along ta neli klemdunbomlo. Non la APHLC sitame alanglitum sitame kemang abang ke Hemprek pu. Sitame nelitum ta aphrang ta Hemprek ke kehang asong lo. Mane hangbomlo netum ta. Ta long un-edet ke ante. An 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 chesongpo. Kedak an kehang ke non autonomous state. Anke no rest pupo. Tangte la BJP atum abang ke state vanvekji lapuson ning kachethe do ma? Laso abang neli pudam un-e. La Hemprek vanji vanve abang neli. La-an angkung abang chinidunde la. Angkung abang chinidunde la. Neli la-an abang chinidunde. Te nangli state abang ke koson lo, nangsot ma? State abang ke kenangsotlo, lake majok ta lake kenangpo lake. Kenangpo. Tangte non APHLC atum abang ke state atum abang ke hangji lapen ke kehai lote hangvekpo pusi pulo. Tangte kopi pusi alanglitum longdun-ik? Laso abang ma? BJP atum abang ke ningjeje lapuson mati. Ningjeje. Ningjeje mane latum ta ningje thailo, aning alo ke hang tahaipo. Sitame rat aphan ke non make development si lang hang helang, chopleng helang, lasonsi abang matha mati ya. Amatsi anke hala APHLC atum abang ke Hemprek si kehanglo, Sixth Schedule aron lahai si vanji pulo. Ta van thek ni thek thek ni chinidetlo, lake van thek ome onglo. Neli ke choro parlo, van thek pute. Ate la BJP rat chari asong atum non abang ke lapuson ho, candidate pusitame non tribal atum ta nangbatbomlo, nangli ahin pen kopisi puji? Non tribal. Non tribal a candidate tame ilitum Sixth Schedule area along nangthurdun longlok lapuson, nangli ahin pen kopisi pu, BJP party me-osi puji ma, ma kopisi puji? Laso angkung abang neli labang ke, mane alanglitum abang kosonson lo ne, mane aron er abang ke, kali le he. Bangkhai abang ke ilitum along pachejokji det si keme, keme abang ke. Kalang. Labang ke kalanglo. Sitame alanglitum angbong, Arleng Theng angbong kosonson akam keklem ne chinidunde le lang. Tangte nangli la BJP jongjung aphan tong ning kedok pensi kedun ma mate dak non kethurdun sono Lunsing Teron aphan ning kachingsamsi kedun lapuson? A party aphan ma mate la bangphu aphan? Party aphan ta lo lapen non mat ke party la ruling party si dobom lang masi laso alongsi, rong aso ke ilitum dak si dodun nai pu masi dodun kok ya le. Amonit aphan te ning doklo. Lapen a party aphan te ning doklo. Kalang. Tangte school avarsai koson lo, nangli dak Klimsomar atum kacharli avarsai abang me-iksan ma? Oh, neli non make school alongsi kam choklembom. Rasinja ME High School, ME School dak dolo, neli abang ME School alongsi, kan lo 2004 pensi neli dak kam klemdunlo. Than abang ke choklang ma? Than abang abang non make choklang. Chok high school pen ME school non make than abang abang chok-etlo. To, tangte nangli dak rong asor ma? Oh, kalang lo, neli ke bak dak Bhokot Tokbi arong arat mane lo, neli men ke Mongol Sing Tokbi. Son thakthak si, mo son thakthak si, koson nangli non MAC election along abang ke? Non kevangji MAC ke akehai Lumsing Teron aphansi neli ke vote pi pen pahai vekpo. Lasi alangli development pu ahormu abang ke non son mini stadium, lapen urban scheme, lapen non ta la PHE ahin pen adontin pu thakthak lo, pipe non semar bomlo, pipe i bomlo, lang kejun longji. Lapen adontin lang pon-ik tame nanglitum. Pipe semar ik-etlo. Lasi alangli abang ke rong arat aphan lang-o. Lapen nelitum arong non phet chethan bom PMAY-G. Sitame lata chetang-et ateng lo, edon doni vetlo. Lapen gas pusitame don 13 an kelonglo. Lasi alangli kerul pon mesen ajoksi nelitum rong arat ta alangphan aning sampiklo. Okay, kopi asonsi kenang la? Non nelitum abang ke, kenangji ason abang ke dolang. Dolang mane election apor nangleroklo, ali ta geotax etlo. Lasi next election kehai loge loge lake, ali abang ke semar phitpo. Kopi pusi kaprek asong aphan ning chethe-edet? Jasemet mo pen chethandetlo. APHLC atum abang ke kaike tame ningjever. Kehai lo pulote nelitum jongsi rachari do ingni longlo pulote state aphan kehang vekji pu non pen latum abang chipudam. Sitame BJP atum abang ke laso alam abang ke pangkre ave lapuson lang. Lasi nangli ahin abang, development eklemlo, sitame la rachari ilitum kenangsot nai Article 244A labang ke kaningje pajum siam. Lasi kosonsi nangli pu-i, development tong kenai ma mate pu lapu state abang kenangsot nai? La sitame kenangji, development ta nangji, lapu ta state mane lahai ta kenangji. Sita neli ta ko-an apor pen lone ke, independence si dobomlo. Sita angsong jongsi sorkar jongsi ruling sorkar. Komat ma kedo ining hang ta hang pejoi. Mane lake hang ta hang pejoilo. Kalang, kalang. Long un-elo. Angsong kopisi kedo ma lasi ladak ta nangsolipo. Nangli neli hangbong ke longle. Kalang. Unchunche lake. Lasi sorkar alongsi dodun hela. Ining hang puvoiphit sita hala kaprek ason ta sorkar along dodun nangji. Dodun nangji. Tapi non la bang akhei non tribal atum, non a MAC along tame kethurdun lapuson aphai nangbat bom. Lapuson nangli ahin pen kopisi labangso apot puji? Kopi pachini kangtung? Laso aphuthak alam abang ke, ahokpet parsikrungji pulote bangso aphan ke pipedet nangji apotlo. BJP a party le klemji sitame Karbi det si klem nangji ma. Pahai nangji ma, cho nangji ma pu alam le he. Laso alam lo neli. La-an avelo, la-an abang ke than dam-o thekthe. Kalang, kalang. Chini dam-o-e. Tangte non MAC election ke alangli Lunsing Teron aphansi pi vekpo. Pahai vekpo lake. Pahai vekpo. Sure lo lake. Netum Buragohai PS along ke pahai vekpo. Lapen hai vekji pu ning chethe lapuson do ma? Hai vekpo lake, sure lo. Alangli hai vekpo lake. So arong amen? Neli men ke Janasing Ronghang. Arong ke Huritaro arong. A PS ke? Langlai PS. Langlai PS. Langlai PS. Tangte ilitum kadokave ta chinilo, non Karbi Anglong Autonomous Council election kilik. Tibok het lo, mate nanglelo. Lasi nangli komat party lapen ke koson abangphu aphansi kangvai dunji non election lo? Nelitum ke non ke BJP. BJP alongsi dodun bom. Lunsing Teron, Sar Lunsing Teron alongsi dodun. Tangte kopi pusi, kopi ajoine si ning kachethe si labangso nangliphan? Alangli haidet pen ke rong ta penang develop longlo. Atovar ke-ik ta dong longlo. Ta la ta rong asar maru ta alangli nangpilo. Theri ta earth filling ta nangpilo. Pen gurubat chelong chaino kepon gurubat ta nangpilo longni. Lapen ke kopi pusi ante nangli kaprek asong mate kaprek a-party aphan ning chethe avedet? Lake hala Congress ningkan 15 rule det ta la development theklongle. Lasi ning chethe thedetlo. Lasi pu BJP athi si dodun longlo. Tangte BJP atum abang ke non amat ke kaike mata ningje verve lapuson. Ilitum akenangsot, Karbi akhei atum akenangsot binong Article 244A mate hemprek abang ke ningjeje. Sita akaprek asong atum la, langdam sinang ilitum APHLC atum abang ke kaike ta ade angchun lapusonsi kaike ta ningje ver. Latum abang ke nelitum jongsi song karjaplo, mate non puta hangbomlang, mate hangdunbomji pusi APHLC atum abang ke pu. Kopi pusi alanglitum along ning chethedet. Hala batai batai ta chongthui ong masi, mane mili hak nak lo jo. Si nelitum ke lapu, halatum ke Hemprek alam ke angsong sor si chini mati. Kejapon atum mesen neng. Nang ke laso ning chethe avedet masi. BJP along dunlong. Tangte non BJP atum abang kosonlo ho, non pining MAC election abang ke non tribal mate kengsangso atum tame nangkethurdun aphai nangbatbom si theklong. Lasi kopisi puji lapen BJP aphan ko-an akimi akheno nangningjeji labangso aputhak. Bangso mane lake hala hala angsong sor si kachinilo mati lake. Angsong sor atum alam lo hala bangkhai aphan pondet pu abang ke. Party atum si chinilo bangso aphan pondet pu abang ke. Ko-an ale kanahok lapen akimi atum ili Karbi akhei aphan. Karbi akhei aphan ke lake memelo bang akhei nangthurdun ke. Lake council constitution ateng Sixth Schedule ajo ke asolote bangso thurlongle mati. Kalang. Lake Sixth Schedule akhei atum si thurlong choji sita angsong sorkar sor kopi tong bang. Ivi dun la chini dun. Kalang. Tangte non nangli mo pen thanlo, BJP along si dodunji, mate dodunbomlo. Ya, dodun. Nangli jongjung la BJP aphan ning kehangsi kedodun ma, mate la Lumsing Teron aphan ning kechethe ajoine si kedodun? Party ta ning chethelo, Lumsing Teron aphan ta ning chethelo. Party aphan keklem mesen ajoine si. Kalang, kalang. Ning chethe si dodunlo, BJP along. Tangte kopi ason si nanglitum arong, mate nangli jongjung kachiningridun kangtung kenanglang ason? Non kenanglang ke jo hala anung anata arong do, nelitum ke arong the-o mati. Lapu tovar nangpo, pen slate karvar longni pinangpo, lapen current. Current. Current ta anung nake bela. Lahai abang pinangpo, pen voreng varsai. Voreng varsai. Lapen ke labang ke jasemet akenangsotlo, klimsomar atum aphan kacharli adim avarsai koson ma, mesen ma labangso arong? Mesen, mesen. Mesen. Dak arong mata do ma? Kacharli hem he. Hem. Sa. School he. School, school. Oh, do, do. PS malo. PS malo. Tangte, school he. Than abang atum abang ke choklim ma aphai? Non abang ke banghini. Banghini. Banghini do. LP school lapuson cholo? LP school cholo. High school ke avela? High school avela. Nangli pisi puji te high school aputhak? High school ke non amat ke tebok terai si do-et mati ya. Ama. High school abang ke bibi det chok. Chok la. La rong bek abang ke avelang, sita tebok terai abang dolo. Dolo, tebok terai ke high school dolo. Chongvai kroi la. Chongvai kroi la.